Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Buenos días, jilatanaka, kullakanaka. Aka alwatanxa arumt'anipxsmawa Señor Jesucristona sutiparu. Taqi radio isch'ukirinaka, kunjamakisipktasa? Waliki? Isa, walikipuniskpachawa. Diosampix walikipuniñapawa. Ukhamax Diosax bendispanaya taqi jilanaka, kullakanaka, khitinakatix suyapxta aka programa, sapa sábado willjta qhantatinaka, Diosax jumanakarux bendicirakpan. Ukhamasti, aka alwatatxa, wal wali ist'apxam jilanaka, kullakanaka, aka sábado qhantatitxa, mä radiompiw mayacht'asiñäni. Isa, kusisiña ukaxa. Nayatakix wali jach'a kusisiñawa, ukhamaxa muntanwa arumt'aña Perú, Huancané uka lugararu, ukasti señor Ángel Lucio Díaz Condori, kamisaki munata jila, munata amigo, quizás janiw uñt'asktanti, pero Diosaxa uñt'xistuwa. Diosax jumarux bendicitatam mä radio sutincht'ata, Radio Ribereña. Ukasti 101.5 FM. O kunja kusisiñas. Ukhamaxa, jichhüru sabadotxa, uka radiompiw mayacht'asiñäni, Radio Ribereña, 101.5 FM. Khitinakatix siempre ist'apxta Perú, Huancané ukkhatpacha, walja, walja comunidadanaka. Jisk'a markanaka, jach'a markanaka, Diosax jumanakaru bendispan. Jumanakaru present'asiñataki. Anchitaxa parlt'asinipksmawa jumanakan jilatama, hermano Lino Mollericona. Gloria a Dios. Ukasti Alto de la Paz, Alto de la Paz, Bolivia, ukkhatpacha. Isa, Radio Tercer Éxodo. Jay ukham suticht'ata, uka radiotpachawa parlt'asinipksmax. Entonces, mayacht'astanwa Radio Ribereña, 101.5 FM, uka radiompi. Ukhamaxa arumt'tanwa taqi Radio Ribereña ist'irinaka, Diosax jumanakaruxa bendispan. Ukhamaxa jichhüru sábado willjta qhantatitsti. Bueno, nayraqata Diosaru mal maytanxa. Qawjakamay Diosax permitisistani, ukhamaxa arumt'araktanwa jilata Simón Huancayanqui. Uka jilat tuqiwa aka radio, bueno, Diosax prepart'araki, ¿no? Aka radiosti may kutimpi señor Ángel Lucio Díaz Condori, jupan apnaqt'atawa, jupan radioparakiwa. Ukhamaxa permitt'istpanay, ukhamax permitt'apxitaya, amigo Lucio, Diosax jumar bendicitam. Jisa, alaxpacha awkin arunakapax wakisiw arsutañapa, Sitixa utjchi aka instrumentos. Ya, cienciax lurawaychi aka radionaka. Uka tuqki arst'añatakxa walikiwa. Diosaru ukx yuspagart'awaytana. Ukhamaxa nayatakixa sinti kusisiñawa Radio Ribereña, jay ukampi mayacht'asiña, uka Radio Ribereña, Huancané lugaran jikxatasixa, ukkhatpacha taqi ist'irinakaru parlt'aña yusan arunakapa. Bueno, nayasti jikxatastwa La Paz, Bolivia, Alto de La Paz, zona Villa Huayna Potosí. Ukanwa jikxatasiraki Radio Tercer Éxodo. Jay ukkhatpachawa parlt'asinipksmax. Ukhamax Dios Awkix yuspagaratäpan, jupaw taqi akanaka wakist'awayi. Ukhamasti yuspagart'araktanwa jilata Simón Huanca Llanqui, ukhamaraki esposaparu, kullaka Rosa, imillwanakaparu yuspagart'araktanwa, jupanakax uka esfuerzo lurt'apxi Diosataki, Dios bendispanistanu. Ukhamaxa walja ist'irinakawa utjatapaxa aka Radio Ribereña, ukaxa khaya Perú, Huancané ukkhatpacha. Seguramente walja comunidades, walja jach'a marka, jisk'a markanakanwa ist'asitapaxa. Ukhamaxa mä qawqha sutinak, a ver, ayt'awañäni, ukhamaxa Watasani, munata amigonaka, jilatanaka, seguramente uka Watasani ukhan utjpachawa creyentenakax, Diosar iyawsirinaka, porque Diosana wawanakapax aka uraqpachankiwa. Entonces ukhamaxa jilata kullaka Watasani lugarana jakasiri, jumanakaru arumt'anipxsma, jumanakan jilatam hermano Lino, La Paz, Bolivia, Altupata lugaratpacha, ¿ya? Altupata lugarata aka Radio Ribereña uksa tuqita. Ukhamaxa, Diosax bendispan jumanakaru. Ukxarusti Rosaspata, Rosaspata ukaw jankirinakaru arumt'araktanwa. Khitinakas ist'apxta Rosaspata lugaranxa, Radio Ribereña, Diosax jumanakar bendispan. Ya, ichha sábado willkta qhantatitxa. Bueno, La Paz. Bueno, Chuquiago sistan, ¿no? Altupata lugaratwa jumanakan jilatama, hermano Lino, Radio Tercer Éxodo uksatpacha, parlt'asinipksma, arumt'anipxaraksma. Diosax jumanakaru jach'an jach'ap bendispan. Rosaspatankiri jilanaka, kullakanaka, ukhan utjarakpachaw Diosan wawanakapax, ¿no? Bueno, ojalá purirakchi, juk'amp alaya, Panaskachi, tal vez Yaputira, Machaqa marka, ukhanakar inas purirakchi. Bueno, akat qhiparu yatiñän taqi ukanaka, ¿no? Sitix ukhanakar purchix, ukhamax arumt'araktanwa Machaqa marka, ukaw jankiri jilanakaru, kullakanakaru. Yaputira, ukaw jankiri jilanakaru, kullakanakaru. Jilata Lucio, jumax Yaputirankstaxaya. Sitix ukhakama Radio Ribereña ukax purinchixa. Bueno, kusisiñawa. Ukhamax purinchixa, aka alwatanx arumt'ansma jumaru. Jilata Lucio. Ukhamarak jilata Pedro. Panasqachi lugarana. Arumt'awaytanwa José Rojas. Jilata José Rojas. Anchakit ukhakam purt'anki aka Radio Ribereña ukax. Bueno, kusisiñaspawa. Sitix purinchixa, bueno, ukhamaxa arumt'ansmawa Chuquiago, Altupata lugaratpacha, juman jilatama, hermano Lino. Dios bendispan, jilata José. Gloria al Señor. Ukhamaxa munaraktanwa arumt'aña Taraco, Taraco lugarana, seguramente ukhan utjarakpachaw Diosan wawanakapaxa, khitinakatix ist'apxi Radio Ribereña. FM 101.5. Seguramente walja, walja kutinak jumanakax ist'apxta sapa tiempo, Wankani ukkhatpacha, ukhamaxa Taraco lugarankiri jilanaka, kullakanaka, jumanakaruxa arumt'anipxaraksmaw, Diosax jach'an jach'apa bendispan jumanakaru. Willkichico, bueno, ukaxa Wankanit yasta jak'akirakichixay. Ukhan utjarakpachaw Diosan wawanakapaxa. Ukhamaxa jilanaka, kullakanaka, aymar laxra parlt'asiri, Willkichico lugarankiri, Perú. Jumanakaru arumt'anipxsma Radio Tercer Éxodo ukkhatpacha, Chuquiago lugaratha, ¿no? Altupatatpacha jumanakaru aka alwatana. Mayacht'astanwa Radio Ribereña, jay ukampi. Seguramente jumanakaxa Radio Ribereña siemprepuniwa ist'aptax. Ukhamaxa, Diosax bendispanaya. Vilquechico lugarankiri jilatanaka, kullakanaka. Sinti sumawa Diosan arunakap parlasiñaxa. Bueno, aka alwatatxa jumax suyapunïtawa. Aka Bolivia uraqinxa 6 willjta horasatwa yasta mantrantantanxa. Ya jumanak tuqinx Perú ukanxa 5 willjta horasarakipachaw. Jisa. Ojalá jumaxa esfuerzo lurt'asma, sartasisma, ukhamata ist'asma Diosana bendito arunakapa. Gloria al Señor. Ukhamaxa, Inchupalla, Inchupalla, ukax seguramente mä comunidad, ukhan utjarakpachawa Diosan wawanakapaxa, Perú, Inchupalla. Kamisaki jilanak kullakanaka, jichhürutx ukhamax uñt'asiñanapï, arumt'asiñaniw jichhürutxa, Radio Ribereña uksa tuqi. Jumanakar jinatama, hermano Lino, Diosax bendispan, arumt'anipxsnaw jumanakaru. Gloria al Señor. A ver, Jasana Grande. Ukkhakan purpachati, Radio Ribereña. Bueno, purchixa, kusisiñawa. Ukhamaxa, Jasana Grande, ukkharuxa arumt'araktanpï. Pastor, ukanxa mä awatiri utjixa, jaya maranaka Diosan obrapan jupax trabajiwayi, irnaqawayi. Gloria al Señor. Román Callata, Pastor Román Callata. Sitix jumax ist'staxa Radio Ribereña, aka alwatanxa arumt'ansmawa, juman jilatama, hermano Lino. Kamisakisktas, hermano. Diosax bendispanaya, jumaru, familiamaru, ukhamaraki taqpacha congregacionaru. Froilán Quispe, jumax uka lugarankarakstaxay. Ya. Ist'staxa, kusisiñawa, arumt'araksma jumaruxa. Froilán Quispe, ukhamaraki esposapa, hermana Amrosia. Taqi khitinakatixa tantacht'asipxta sapa domingonaka, Jasana Grande, ukawjanxa, Diosax jumanakaruxa bendicirakpan jach'an jach'apa. Gloria a Dios. Ramis, Ramis. Ya, Ramis lugaran, aunque uka lugaran qhichwa parlirinakaw utjixa. Juk'akipachaw aymarax seguramente. Qhichwa parlirinakaw utjix, ¿no? Ramis uka lugaranxa. Bueno, anchakiti aymar laxra, jupanakax mawk'as entiendipkarakispa. Bueno, ukawjankirinakarus arumt'awaraktanwa, ukhamax Diosax bendispanaya. A ver, utjarakiwa, a ver, kamsisakanxa. Huancho Lima. Bueno, ukax mä lugar, mä comunidad seguramente, Perú uka lugarana, ¿no? Huancho Lima, ukawjankir jilanakar kullakanakaru arumt'anipxsnaw jumanakaruxa, aka Radio Ribereña uksatpacha, 101.5 ukkhatpacha. Mayacht'astan jichhaxa, aka radiompi, aka sábado willjta qhantatitxa, Radio Tercer Éxodo, Chuquiago markata, Altupata lugaratpachawa, parlt'asinipksmaxa. Diosax bendispanay ukhamaxa, sinti kusisiñaw nayatakixa, jumanakkama purt'aniñaxa. Bueno, Copisco, Copisco, Copisco. Jumanakax arumt'atapxtawa, hermanos, khitinakatix uka lugaran jakasipxtaxa, Copisco lugarana. Munata jila, munata kullaka, Diosax bendispan jumanakaru. Bueno, de repente mayninakax jani todavía Diosarux katuqarakstanti chuymasaru qhispirisata. Bueno, ojalá jumaxa aka radio ist'asma, ukat jumaxa chuymama llamkt'asirakisma. Porque Diosax taqiruw jawsaski aka tiempona. Kunjamas aka programan p'iqinchäwipaxa, markaxa mistunxam sixaya. Jisa, Apocalipsis 18:4 ukan qillqt'ataw jikxatasi. Ukarjamaw jiwasaxa, Diosan yanapt'apampi art'asktan taqi Diosan wawanakaparu, Diosan markaparu, wakicht'asiñasataki, kunalaykutixa tiempo, tiempo, jayp'u horasanakanwa jikxattanxa. Niya Jesucriston jutañapa jak'a urunakanwa jikxatastanxa. Entonces wakisiwa, wakicht'asxaña. Uka jach'a rapto, arrebatamiento, ukataki. Ukhamaxa, bueno, jutir programakanwa yaqha, yaqha lugaranakaru arumt'awarakiñäni. Ukhamaxa, Diosax bendispanaya, Alaxpach Dios Awkit mayt'asiwayañäni. Jupakiw yanapt'istani arunakap arst'aña aymar laxrata. Ukhamaxa Dios Awkiruya jak'acht'asiwayañäni aka alwatana oración tuqi. Oración, kunja kunja ukax sumas Diosamp parlasiñaxa. Diosax jaytawayistuwa qillqatapana, Santa Bibliana. Evangelio de Mateo, capítulo 6, versículos 9, ukhat jumanakax liyt'asipxäta. Ve, ukawjan Diosax jaytawayistux kunjam jupar mayisiña. Jisa, ukhamaxa Dios Awkithaya aka alwatanx mayt'asiwayañäni. Jupaxa aka microfononaks uspan, kuntix aka radion aparatonakas utjki ukanaks usawayphan, ukhamaraki aka laksa, aka instrument, nax mä instrumentjamakïtwa. Diosawa usaspa aka alwatanxa arunakapa wawanakaparu puriyañataki, wawanakapan jinchunakaparu puriyañataki. Ukhamaxa Dios bendispan, Dios Awkitha mayt'asiwayañäni. Alaxpacha akapacha luriri Apu suma Awki, yuspagarsnawa. Kunja munasiritasa, todavía jumax jakaña churasipkista. Sitix jakaña churapsistaxa aka uraqxan todavía, wakt'apxitu nanakanxa juman arunakama arsuña, aka glorioso evangelio yatiyaña, taqi aymar laxra parlt'asirinakaru. Jisa, walja Diosan arunakap parlt'irinakaw utjarakixa. Yaqhipanakax parlt'apxiwa español, castellano uka tuqi, ukax walikiwa. Yaqhipanakax inglés uka tuqis parlt'apxarakiwa. Brasil uksansa, por ejemplo, portugués uka laxrat parlt'apxaraki. Pero Señor, jumax permitistawa aymar laxrat parlt'awayaña. Porque jumax uka laxran yuriñaxwa wakichatätax. Uka laxran uñatatañaxwa jumax preparatätax. Jay ukatwa, Señor, taqi jilanakaru, kullakanakaru, aymar laxra parlt'asiri, juman markamaru, aka alwatanx permitista parlt'aña. Yanapt'itay, Señor. Yuspagarsnawa. Kunjamatix jumax prepart'awayta mä radio, khaya Wankani, Perú uka lugarana, Radio Ribereña. Kunja kusisiñas, Señor Jesucristo. Uka radio tuqix qhanañchatäphan arunakamax, arsutäphan arunakamax. Kawkir arunaktix jumax aka tiempun wakichkta, preparkta uka arunaka. Glorioso evangelio, Señor. Gracias. Yuspagarsnaw, qhispiri, qullan suma Awki. Amtt'asim ukham aka alwatana. Kawkiritix propietario aka Radio Ribereña ukatha, jilata Ángel Lucio Díaz Condori. Bendist'am uka jilataru, uka radion maquinanakapsa, jumak Dios bendist'awaya, ukhamaraki aka jilata Lucio jupan familiaparus bendist'araki. Nanakaru permitt'atapatha, uka radio tuqi qullan arunakama arsuña. Jichhalwa willta qhantatita, aka sábado willta qhantatita. Dios santo, kunja munasiritas. Ukhamax Tatay, yuspagarsnawa, taqi khitinakatix ist'apxaraki Radio Tercer Éxodo, jupanakarus bendist'araki. Aka Radio Tercer Éxodo uka tuqix, walja chiqanakanwa aymar laxrat parlt'iri wawanakamax ist'apxi. Señor, aka alwatanxa Perú, Puno uka lugaranakana, Juliaca uka lugarana, Pomata uksanakana, Desaguadero ukhanakana ist'awayapxi wawanakamax. Internet uka tuqi, Señor, aka Radio Tercer Éxodo. Ukhamaraki khitinakatix aymar laxrat parlt'asiri utjarakiwa Brasil, São Paulo. Walja aymar laxra parlt'asiri jilatanak kullakanaka ukan jakasipxi por motivos de trabajo. Bolivia markat jupanaka purt'apxi, jupanaka ist'apxarakiw, bendist'am jupanakaru, Señor. Argentina markan ukhamaraki. Gracias, Señor. Yuspagarsnawa yanapt'iti aka alwatanxa. Jumaru entregasma, Señor Jesucristo, santo bendito sutimaru, ukhamäpan, Señor Jesucristo. Gloria a Dios. Dios bendispan, ukhamax aka alwatanxa, a ver, nayraqat mä q'uchu, mä q'uchu ist'awañäni, uka q'uchumpi Diosarux yupayst'arakiñäni, aka Radio Tercer Éxodo ukkhatpacha, ukhamaraki Radio Revereña 101.5 FM, jay uka tuqi. Aka sábado willkta qhantatita, Diosar yupayst'awañäni, aka suma yupaychäwimpi. A ver, jilata técnico, ukhamaxa, uka q'uchumpi Diosaru yupayst'awañäni. Gloria a Dios. Gracias, Señor. Gloria al Señor. Diosax alawataphan. Ay ukhamawa, aka alwatanx uka q'uchumpi alaxpach Dios Awkirux yuspagartan. urañax wakisiwa. Kunapachatix jan walt'añanakas jutani, o jan ukax kusisiñas utjarakini, taqi momentonwa urañax wakisi. Ay ukatwa tratasi uka q'uchux. Awisasax uka antiguo q'uchunakax armatakïxarakiwa. Aka qhipa tiemponakanx nayra q'uchunakax armatakïxarakiwa. Pero janiw wakiskaspat armasiñasa. Evangeliox janiw mudanïkiti. Evangelioxa wasüru jichhüru wiñayans wiñayapataki, pachpakipuniskiwa. Ukampisa Diosaxa yanapt'istpan siempre mantinisiña nayra q'uchunakampi Diosar yupaychasa. Ya. Jisa. Wakisiwa ukhama Diosarux yupaychaña. Uka nayra antiguo q'uchunakaxa chuymanak ch'allxtayistu, urasa jachanak warttanxa. Aka qhipa tiemponakanxa janiki ukham walja iglesianakanxa q'uchutäkxiti uka kasta q'uchunakaxa. Awisasax yasta mundo quñanakar uñtata, mundo melodianakar uñtata, jay ukhamanakakiwa. Awisax iglesianakarux mantxi, ukax llakisiñawa, llakisiñawa, jisa. Wakisiwa sagrado q'uchunakampi Diosarux yupaychaña. Jay ukatwa aka ulatanxa aka suma q'uchumpi Dios awkiruxa yupaychasktana. Ukhamax Diosax bendispan uka yupaychäwiru, jichhasti alaxpach Dios awkina arupa liyt'asiwayañäni. Evangelio de Mateo, capítulo 3. Jay ukawjita jikxatasiñäni, ukkhitatwa Diosan arunakapa liyt'asiñäni. Evangelio de Mateo, capítulo 3, verso 16. Ukatha nayraqataru mä qawqha Diosana arunakapa liyt'asiñäni. Akham siw castellanonxa. Y Jesús, después que fue bautizado, subió luego del agua. Y aquí los cielos le fueron abiertos, y vio al Espíritu de Dios que descendía como paloma y venía sobre él. Y aquí una voz de los cielos que decía: "Este es mi Hijo amado, en el cual tengo contentamiento". Dios bendispan arunakaparu. Kunja musq'as alaxpach Dios awkina arunakapax. Munat jila, munat amigo, munata radio isch'ukiri, aka alwatan jumaxa uskt'am atención Diosan arunakapa ist'añataki. Diosan arunakapaxa alman manq'apawa. Jisa, kunjamatix janchinx urunx ña kims kuti ukat juk'amp jilaw manq'astanxa, ¿janicha? Alwax yasta desayuno, umxatt'awaytan, manq'att'awaytan. Chika urux yasta almuercito manq't'awaraktan. Ya. Jayp'u tuqirux yasta ukax cena, jayp'u manq'äwi manq't'asiraktanxa. Ukhamaw aka janchirux ch'amañcht'araktanxa uka janchi manq'ampi. Ukax walikiskiwa aka janchitaki. Pero ichha almasti, almaxa munarakiwa manq'a. Almasax munarakiwa uma. Jisa. Bueno, jichhürux yasta niya pasakiptawaytanwa lunes. Jisa. Martes pasakiptawaytanwa, ¿no? Aka noviembre phaxsi 6. Todos Santos sixa jayqixa, alma juti sasina. Almaru manq'ayaña. Cañanakampi musq'art'ayaña. Ya. Tuqur cebollar yast ums Wayxart'asiñapaw ukham, wayusiñapaw, jay ukhamanakaw creencianakax utji. Pero ukanakax simplemente mä costumbre creenciakiwa. Jakkir almaxa jumätawa. Jumätaw, munat jila, munat kullaka. Juman almamaxa uka cuerpo manqhankiwa. Jisa. Jumätawa almaxa, jakaskir alma. Jichhax uka almaw necesiti uma, necesitiw manq'a. Khitin almapatix jan manq'aski, umaski, uka almax jiwañchkañapuniw. Llakisiñaxaya. A ver, aka janchinti jan manq'asxsnax, kunjamäxaspas? Janchin q'ala t'ukharawayxsna, yasta usuntxsna, quizás jiwxaksna. Porque manq'akirakiw janchirux apnaqi. Jisa. Pero alman manq'apasti especialawa. A ver, liyt'arapipxäma Diosan arupa. Jikxatasiwa Evangelio de Juan. Creo que capítulo 6 ukhankiwa. A ver, ukawjit jikxat'awayañäni. Bueno, aka radiotpachxa, Radio Tercer Éxodo uksatpachxa, palt'asisktanwa akax niya maya paya inas kimsa programanakana, kunas qullanajayuxa, jawka tuqita. ¿Qué es el Espíritu Santo? Ukax mayiskt'awa, ¿no? Kunas qullanajayuxa, uka tuqit palt'asisktanxa. Inas aka programan tukt'ayxchiñäni. Y jutir programanakanxa yaqha temanakatwa palt'asirakiñäni. Pero ukampisa aka alwatanxa kunjamatix mayacht'astana, jichhüru, 6 uru saraqata aka noviembre phaxsina. Uka urutxa, uka sabadotxa, seguramente sapa sábado, Dios mediante, Radio Revereña jawkampiw mayacht'asiñäni, Radio Revereña uksa tuqiwa, taqpacha hermanos de Perú palt'anitapxäta, Huancané lugarankiw uka radioxa. ¿Ya? Entonces, jumanakax ist'apxtawa uka radioxa constantemente, jay ukhamawa awist'istuxa jilata Simón, ¿ya? Ukhamaxa, anchakita aka alwatanx ist'apkta. Entonces, kunjamatix sasktxa, almax necesitiwa manq'a, uma. Pero jichhax alman manq'apax kunasa, alman umapax kunasa? Según Diosan arupa, akham siwa. Evangelio de Juan, capítulo 6. Gloria al Señor. Verso 53. ¿Ya? Evangelio de Juan, capítulo 6, verso 53. Ukat nayraqataru castellanon liyt'aniwaya, akham siwa. Y Jesús les dijo: "De cierto, de cierto os digo, si no comieres la carne del Hijo del Hombre y bebieres su sangre, no tendréis vida en vosotros. El que come mi carne y bebe mi sangre, tiene vida eterna, y yo le resucitaré en el día postrero. Porque mi carne es verdadera comida, y mi sangre es verdadera bebida. El que come mi carne y bebe mi sangre, en mí permanece, y yo en él". Gloria al Señor. Ukawjitkama. Ukaxay, munat jila, munat kullaka. Akawjan Diosax siwa: Janitix jaqin yuqapan wilap umapkäta. Janitix jaqin yuqapan janchip manq'asipkäta. Janipuniw jakañax utjkanit jumanakanxa. Ukax sañ munixa, almamax janipuniw jakkaspati. Wilaxawa chiqpach umaxa, siw Diosax. Anchixawa chiqpacha manq'ax. Gloria a Dios. Entonces ukhamaxa jaqin almapana manq'apaxa Diosan wilapa, Diosan janchipaw. Ahora Diosan wilapaxa, Diosan janchipaxa kunasa? Diosan arunakapa. Diosan arunakapa. Diosan arunakapawa Diosan wilapampi sasixa. Diosan arunakapawa Diosana janchipampi sasixa, mä t'ant'ar uñtata. A ver, mä textompi liyt'ani jumanakataki. Radio Ribereña ist'irinaka, jilanaka, kullakanaka, kawkha chiqanakansa ist'apxta. Aka alwatanxa Diosan arunakapaw parlt'asinipksma. Taqi aymar laxra parlt'asiri jilanakaru, kullakanakaru. Amén. Ukhamaxa, Evangelio de Mateo, capítulo 4. Ukawjanxa akham siwa Diosan arunakapax. Evangelio de Mateo, capítulo 4, verso 4, ukkhitana, castellanuna. Mas él respondió, dijo, perdón, mas él respondiendo dijo: Escrito está, no con solo el pan vivirá el hombre, mas con toda palabra que sale de la boca de Dios. Amén. Diosaxa kawjan kamsisa. Janiw jaqix solamente jakkaspati janchi manq'ampi. Bueno, uka janchi manq'ax, uka janchi t'ant'axa, aka janchitakiwa. Ukaruw ch'amanchi, yanapt'i. Pero uka janchi manq'ankiw alma. Uka almawa Diosatakix wali valorani. Ya? Aka janchix laq'achxay, ukat ukax laq'aruw kut'xani. Pero almasti, almawa Diosatakix wali valorani. Khitinakatix Diosar aceptxixa, tanto jilatächisa, kullakächisa, uka creyentenakana almapaxa, kunapachatix Diosan arup ist'ki ukkhaxa, wali suma ch'amanchasi, wali suma jilsuraki. Machaq jaqjamawa tuku aka janchi manqhana. Jisa. Entonces akan Diosan arupax siwa, janiw jaqix solamente janchi t'ant'ampik jakkaniti, jan ukasti Diosan lakapat arunakax mistkixa ukampiw jakarakini siwa. Janchi t'antax janchitakiwa. Pero Diosan lakapat mistir arunakasti almatakiwa. Diosan lakapat mistir arunakawa alaxpach wiñay jakañ t'ant'ax. Diosan lakapat mistir arunakawa Diosan wilapamp sasix, Diosan janchipampi sasix. Jay ukatwa Diosax, Señor Jesucristox six, kunjamatix ninkhara Evangelio de Juan capítulo 6 ukan liyt'atanxa. Wilaxawa chiqpacha umax, janchixawa chiqpacha manq'ax, siw Diosax. Wilaxa umt'asiristi, janchixa manq't'asiristi, wiñayapuniwa jakani siwa. Gloria a Dios. Ukha suma arunakasti. Jumax muntati wiñay jakaña, munat jila? Munat kullaka, jumax muntati wiñay jakaña? Munata wayna, munata tawaqu, jumax muntati wiñay jakaña? Isitix jumax munstax wiñay jakaña? Manq'asiwayamaya Diosana janchipatha, umt'asiwayamaya Diosana wilapatha. Diosana janchipasti, Diosana wilapasti, Diosan lakapat mistkixa uka glorioso arunakawa. Uka Diosan lakapat mistki uka glorioso arunakawa jaqin almaparuxa ch'amanchi. Diosan lakapat mistkixa uka arunakawa jaqin almaparuxa jiltayi. isthapï. Uka Diosan lakapat mistki uka arunakampiw jaqin almapax kusisi, ch'amanchasi, uka arumpiw bendecita. Ukathawa wali importante Diosan arunakapa ist'añax. Ukathaw wali importante Diosan arunakapa manq'asiñax. Munat jila, munat kullaka, a veces janiki jumax munktat saraña culturosa, iglesiarosa. A veces jayrasiktawa. Wakasti, uywasti sapxtaw campunkirinakaxa. Pero jila kullaka, janitix jumax Diosan utapar sarkätax. Janitix uka culto iglesiar sarkätax. Kawkhans manq'asïta Diosan arupxa. Porque iglesianwa, uka tabernáculo, uka cultunwa, Diosax mä chacha usi, uka chachan lakap tuqiwa qullana wiñay jakañ arunakxa arsuski. Taqi khitinakatix tantacht'asipxi jupanakataki. Ukatha uka creyentenakaxa Diosan arup ist'asina almanakapanx k'uchisi. Diosan arup ist'asina uka creyentenakan almapax ch'amanchata. Diosan arup ist'asinwa uka creyentenakax jikxatapxi mä cambio. Diferentexiw jakañapaxa. Janiwa jan Diosan arupa yatirjama jaqinakäxapxiti. Porque Diosan arupaxa cambiapiniwa. Diosan arupaxa machaq jaqiruw tukuyi. Diosan arunakapaxa chiqpachapuniwa mä verdadero ciudadano, mä verdadero vecino, mä aski vecino tukuyawayixa. Ukatakiw sartan iglesiarux mejor ciudadano tukxañasataki, mejores creyentes tukxañasataki, mejor awki, mejor tayka tukxañasataki. Sitixa wayna tawaq wawanakax sarchi Diosan utaparuxa, entonces sariwa mejor wawanaka tukxañasataki, obediente, respetuoso wawanak tukxañasataki. ¿Ve? Solamente ukxa Diosan arupawa tukuyi, Diosan arupawa cambie. Kunjamatix parlt'asisktanxa aka mä qawqha programanakanxa, kunas qullan ajayuxa, ¿qué es el Espíritu Santo? Liyt'asiwaytanwa Diosan arupa. Evangelio de Mateo, capítulo 3, versículos 16, 17, uka versículonak liyt'astanx ninkharax. Ukawjanx kamsis Diosan arupax. Kunapachatix Señor Jesucristox Jordán jawiraru bautisiri Juan tuqi bautisat, bautisayasiri jupax jutäna, y bautisir Juanasti bautisana Señor Jesucristona uma bautismompi. Ukapachaw siwa qullan Diosan arunakapax Espíritu Santo qullan ajayuxa mä palomar uñtata saraqani Jesucristxaru. Kunja kusisiñas y kunja nusparkayarakis. Qullan ajayuxa Jesús, Jesucristo, jupxaru jutatapa, palomaru uñtata. Jay ukathaw pasir programanxa parlt'anipxsmaxa, kunas qullan ajayuxa? Qullan ajayuxa pachpa Señor Jesucristorakiwa. Uka Señor Jesucristosti jakaskir arurakiwa. Uka jakaskir arusti qullan ajayurakiwa. Señor Jesucristoxa maysatxa chiqpach awatiriwa, chiqpach pastor. Señor Jesucristox maysatxa chiqpacha arxatiri, abogado, uk pasirix liyt'atanxa. Señor Jesucristoxa maysatxa jupawa chiqpacha qullirinsa qulliripa, El gran médico. ¿Ve? Entonces sitix Señor Jesucristox qullan ajayüchix, ukhamax kunas qullan ajayuxa? Qullan ajayuxa chuymachiri, arxatiri, awatiri, qulliri. Oh, gloria a Dios, juk'ampinaka. Juk'ampinaka amthapsnax. Kunas qullan ajayux. A vecesaxa jiwasax pienstanwa que awkix yaqhäkaspasa, yuqax yaqhäkaspasa, qullan ajayux yaqhäkaspasa, jay ukham kimsarjam jalanuqtanxa. Janiw ukhamäkiti. Janiw ukhamäkiti. Diosax trabajiwa, uka kimsax awki, yuq, qullan ajay ukax mä oficiowa. Ya. Diosax trabajiw awkjama, trabajiw yuqjama, trabajarakiw qullan ajayjama. Pero jupasti mä sapa Diosakipuniw. Jupaxa jakaskir aruwa. Jumax liyt'am Antiguo Testamento, Génesis capítulo 1, verso 1, ukhit liyt'am. Ukawjanx kamsisa, qallta qalltanxa qullan ajayuw unxtänx sarakisa, janich ukhamiskix. A ver, Santa Bibliar sarawañäni, aka alwatanxa katt'atasktwa Santa Biblia. Ya? Cipriano de Valera. Uka Biblia katt'atasktwa. Génesis, capítulo 1, versículo 1 y versículo 2, ukawjanx akham sasaw si, castellanun. En el principio creó Dios los cielos y la tierra. 2. Y la tierra estaba desordenada y vacía, y las tinieblas estaban sobre la haz del abismo, y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de las aguas. Gloria al Señor. ¿Ve? Qalltan qalltatpach qullan ajayux unxti. Taqikunasa ordenaru uskt'añataki. Lugaraparu, lugaraparu taqikunas uskt'añataki, porque Génesis 1, verso 1 ukanx siwa, q'ala chhaxruntatänwa, q'ala desordenata. Ch'amaka yasta qinaya, umampis laq'ampis q'al jirjata ukhamänwa. Ukhamäkiriruw qullan ajayux unxtatayna, taqikunasa ordenaru, lugaraparu, lugaraparu uskt'añataki. Qutanakas, lamar qutas lugaraparu, jisk'a qutas lugaraparu, jisk'a jawiras lugaraparu, jalsunakas lugaraparu. Ya, ch'uxña quqanakas lugaraparu, pusikayut sarnaqiri uywanakas lugaraparu, alaxpachran tuynaqir jamach'inakas lugaraparu, taqikunaw Diosax yasta arup tuqi lurt'awayi, ukatsti lugaraparu, lugaraparu ordenaru uskt'awayi. Gloria a Dios. Uka Diosasti qullan ajayu, Espíritu Santo. Entonces parlt'asisktanwa, ¿qué es el Espíritu Santo? ¿Kunas qullan ajayuxa? Qullan ajayuxa janiw yaqhäkiti, janiw tercera, segunda personäkiti, qullan ajayuxa pachpa Señor Jesucristowa. Señor Jesucristosti jakkir arurakiwa. Jupaw jakkir aruxa. Jisa. Uka arup tuqiw taqikunas lurasi qalltatpacha. Diosax sänwa qhanax utjpan. ¿Ve? Aruk arsun Diosax. Uka arust qullan ajayüskarakïnwa. Uka qullan ajayu unxtaskänxa. Qhanax utjpan. Qhanax utjänwa. Ch'uxña quqanakax uñsurtpan. Ch'uxña quqanakax uñsuränwa. Jamach'inakas utjpan. Yasta jamach'inakas utjänwa. Umanakas qutucht'aspan mayawjana. Jach'a lamar qutas jisk'a jawiranakasa. Ukhamaw lurasïna. Uka uma manqhanx kunayman challwanak utjpan. Ukat challwanakax utjänxa. Salmón sutin challwanaksa, trucha sutin challwanaksa, pejerrey sutin challwanaksa, etcétera, etcétera, kasta kasta challwanaka. Diosan arup tuqi. Qullan ajayun arup tuqi. Ukat jawsataxa Diosaxa aruwa. Jesucristo es palabra, verbo, aru. ¿Ve? Entonces uka Jesucristo qullan ajayux. Uka Jesucristopï jichhax qhispirisax. Uka Jesucristopï chiqpach awatirisax. Uka Jesucristopï chiqpach qullirisax. ¿Ya? Entonces maysatxisnawa Espíritu Santo, Cristo, ukaw qullirisax. Espíritu Santo, Cristo, ukawa chuymachirisax. Espíritu Santo, Cristo, ukawa arxatirisax, abogadosax. ¿Janit kusiskt ukata? Oh, gloria a Dios. Kunja kusisiñas Diosan arunakapax. Jay ukatapï Señor Jesucristox uraqxankan ukkhax jupax anchir tukt'asin jutäna Diosäkäsina. Ukat jupax mä uru bautisasina Jordán jawirana. Mä chachawa Jordán jawiran bautisaskan, uka chachan sutipasti Juan satawa, bautisiri Juan. Ukawa Jesucristorux bautisana umampi. Y kunapachatix bautismtiyas Diosax ña mistanin ukkharu qullan ajayux jupxarux purini. Palomar uñtat. Gloria a Dios. Kunja kusiskayas ukhamax. Munat jilanaka, munat kullakanaka. Diosay bendispan. Taqi khitinakatix ist'asipta aka alwatana Radio Revereña, 101.5 FM. Jichha sábado willjta qhantatitxa, jumanakaru parlt'atapxataw sapa sabadonaka, Diosan arunakapa aymar laxrat. Jumanakan jilatam hermano Lino, parlt'asinipksmawa Chuquiago Altupata lugaratpacha, Radio Tercer Éxodo, jawksa tuqitpacha. Jirichax mayacht'astanpï Radio Revereña ukampi, kunja kusisiñasa. Ukhamaxa, Diosax bendispan. Watasani lugarankir jilanaka. Jinchupalla lugarankir hermanonaka, Dios bendispan, Rosas patankiri. Amigos, hermanos, Dios bendispan jumanakaru, Wilquichico, Taraco, Qhasana Grande, Samán, juk'amp lugaranakana, Pusi, Asangarillo, Diosax bendispan jumanakaru, khitinakat ist'apta uka lugaranakana. Huancho, Lima, Diosax bendispan jumanakaru. Loriata, Dios bendispan. Yo creo que jumanaka ukkhan ist'apxaraktawa aka alwatana. Cupisco, Cupisco uka lugaran ist'apxaraktaxa. Dios bendispan. Kunja sumas ukhamaxa. Diosax yuspagaratäpan. Gloria al Señor. Mä feria utjixaniti. Solitario, solitario. Inas ukkhakan purirakchi Radio Revereña. Sitix ukkhakan purchixa taqi hermanos, ¿no? Jila kullakanaka, solitarionkiri jilanak kullakanaka, jumanakarus aka alwatan arumt'anipxaraksmaw. Aka Diosan arunakapaw apasinktan jumanakana almamana manq'apa, almaman umapa. Gloria a Dios. De repente aka Radio Revereña uka juk'amp layanakkan purchi. Panasqachi, Yaputira, Machaqa marka, juk'amp lugaranaka. Taqi jumanakaru arumt'anipxsma. Kawkhakamas ist'apxta, kawkha chiqanakans ist'apxta. Jumanakax también jawst'anipxarakismawa. Cienciax jichhürux yas prepart'arakchixay celular satax, taqi celularanïxixa nicha. Ukat juma jawsant'anit kawkha chiqanakans ist'apta. Jawst'anipxataw Radio Revereña ukaru, jakhuynakapaxa castellanuna 923 29 17 48. Ukaru jawsant'anipxäta. Jilata Ángel Lucio Díaz Condori, juparu jawsant'anipxätaxa. Radio Revereña jawkaru. Mayampi. 923 29 17 48. Ukaruwa jawst'anipxarakit, kawkha chiqanakans ist'apxta. Nanakatakix kusisiñaniw juman jawst'äwimaxa. Diosax ukhamax bendispanaya. Sarantaskakiñan nayraqataru, pero nayraqatxa, a ver, mä q'uchu, yaqha q'uchumpi Diosar yupaychawañäni. Jilata técnico, a ver, mä q'uchu Diosaru jach'añcht'añataki, porque Diosax q'uchunak taypinwa jakasixa. Q'uchunakaxa wali kusisiyistu. Jamach'inakax alwat q'uchupxi, jawiranakas alwat yupaychapxi, intisa, warawarasa, phaxsis taqiniw yupaychapxi, jaqikiw armastanxa. Bueno, ukhamax aka mä grabación tuqi Diosarux yupaycht'awañäni aka q'uchumpi, Diosay bendispa. Irpakitay qullan Cristo, suma qhana thakhimana. Ñanqha supayan amparapatay jaltayasita, ch'amamay churita, kunayman jucha lurañanakat jikhiqtañataki. Juma saparukiw arkañ munsi, taqi alt'at chuymaxampi. Irpakitay qullan Cristo, jumarukiw arkañ munsma, suma qhana thakhimana, jumampix sarapiniwa. Irpakitay Jesucristo, qullan ajayumampixa, jumampikiw jakhañ munta, suma quri markamanxa. Irpakitay Jesucristo, qullan ajayumampixa, jumampikiw jakhañ munta, suma quri markamanxa. Aka llakisiñ uraqinxa, sapürus llakisit sarnaqañakiwa. Chuymans ust'ata, jaqins jisk'achjata, kunayman t'aqhisiñanakanwa jakhawayta. Inas qhuru kankañas layku, kunayman yant'anakas sartawaychi. Sapa maynis Diosan khuyapayasiñapaya thaqhapxañäni, askin jakasxañasataki. Aka llakiñ uraqixa, llakit sarnaqañakiwa. Yanapt'asikitay Cristo, jumarukiw arkañ munsma. Irpakitay Jesucristo, qullan ajayumampixa, jumampikiw jakhañ munta, suma quri markamanxa. Irpakitay Jesucristo, qullan ajayumampixa, jumampikiw jakhañ munta, suma quri markamanxa. Suma quri markamanxa. Ukhamawa, aka radiotpachax alaxpach Diosawkirux yupayst'asktan. Ukhamax parlt'asisktanwa, kunas qullan ajayuxa. O munat jilata, munat kullaka, Qullan ajayuxa pachpa Señor Jesucristowa. Qullan ajayuxa aka jakkir evangelio arurakiwa. Evangelio sañ munixa mä suma yatiyäwinaka, machaq noticia, wiñay jakañ noticia, kunja kusisiñasa. Jisa. Nayra tiempox utjataynaw Diosan markapax mä marka, ukax Israel satänwa. Judionaka jistanxa, jichhürkamas ukax khaya inti jalsu tuqin amasipkiwa. Ukax Israel ukänwa primero Diosan markapax. Jiwasanakax janiw jakhutäkayätan todavía, jiwasax gentil marka satayätanwa. Ya. Diosax jichhaxa uka Israelaruw churanxa mä pacto, mä arust'äwi jupampix lurapxänxa, Israelampi Diosampi. Ya. Entonces uka partecitamp liyt'anixa, yasta uranakax ratukirakiw purini, ukkharu jayt'awayañäni, seguramente jutir programanakanwa juk'ampi parlt'askañäni, ¿qué es el Espíritu Santo? Kunas qullan ajayuxa. Bueno, akhakamax niy entiendiwaytanwa, niy akax paya kimsa programanakana parlt'astanxa, estoy seguro jumanakaxa niyawa amuykipapachäta, kunas ukhamax qullan ajayux. Gloria a Dios. Génesis 17. Génesis 17, versículos 10, ukat nayraqataru castellanon akham siwa: Este será mi pacto que guardaréis entre mí y vosotros y tu simiente después de ti. Serán circuncidado todo varón de entre vosotros. Circuncidaréis, pues, la carne de vuestro prepucio, y será por señal del pacto entre mí y vosotros. Gloria a Dios. Y de edad de 8 días será circuncidado todo varón entre vosotros por vuestras generaciones, el nacido en casa y el comprado a dinero de cualquier extranjero que no fuere de tu simiente. Debe ser circuncidado el nacido en tu casa y el comprado por tu dinero, y estará mi pacto en vuestra carne para alianza perpetua. Gloria a Dios. Entonces Diosax mä jach'a arust'äwi Israelampix mä pacto lurataynxa. Ukasti circuncisión. Niyaw pasir programanx sapxsma. Uka circuncisión ukaxa representaskänwa mä marca, mä señal. Khitinakatix Diosan markapäpkänxa, Diosan wawanakapax, janiw uka marca, uka circuncisión apapkänti cuerpopana. Ukat jupanakax satänxa incircunciso, q'añu markanaka. Ahora, ¿kunas circuncisión? Ni pasirinakax awisanipxsmaw. Chachan chhuxurasiñapa punta khariqaña. Uk sañ munix circuncisión. Pero jichhaxa gentil marka, jichhüru jiwas taypinsti, janiw ukax existxit jichhüruxa, señalaxa, chimfuxa, uka circuncisión, ukar uñtataxa, bautismo del Espíritu Santo. Qullan Ajayux jaqxañapa chuymana. Munat jila, munat kullaka, Cristo, aru, Qullan Ajayu, ukaw jaqxañapa chuymamana, ukat jumax diferentexañama. Mundunkirinakax sipansa, yaqhapunixañamaw jumax. Mä Diosana especial markapa, Jesucriston markapa. Ve, uka Ajayukiw ukx cambiariktam. Uka Diosan wilapakiw cambiariktam. Machaq jaqi tukuyrikma. Ukhamaxa, alaxpach Dios Awkixa bendispan aka alwatana, jutir programanakanwa juk'ampi parlt'askañäni. Ukhamaxa, Diosax bendispanaya, aka alwatanxa, Diosaru wal yuspagartan, Diosax permititapatha, aka mä radiompi todavía mayachastan, Perú, Huancané uka lugarankiwa, Radio Ribereña, ukampiw mayachastanxa. Nanakasti Radio Tercer Éxodo, Chuquiago, Altupata lugaratwa, parlt'asinipksmaxa. Jumanakan jilatama hermano Lino, Diosax bendispan sasaw sanipxsma, jach'anach'apa. Jan jumanakax armasipxamti. Awiskipt'asipxam, Radio Ribereña ist'irinaka, jilanaka, kullakanaka. Jumanakax jutir sabadoxa, phisqa willta alwatata qhantayasxapxam. Ukat jumanakamp parlasiwayañäni Diosan wiñay jakañ arunakapa, Diosana musq'a arunakapa. Aymar laxrasata, taqi aymar laxra parlirinaka. Ukhamaxa Diosay bendispan jilata Simón Huanca Yanqui. Juma tuqitwa aka Radio Ribereña ukampix mayachasiwaytanxa. Ukhamarakiw mayampis mayampis arumt'araktanxa propietario aka Radio Ribereña ukana, señor Ángel Lucio Díaz Condori. Radiosti 101.5 FM. Jay uka tuqitpachwa aka sábado 6 uru saraqata, aka noviembre phaxsina 2021 ukankasina. Qawqhakamay Diosax munchini. Ukhamaxa Dios bendispan sanipxsmawa, jilatanaka, kullakanaka, jutiri sábado programkamay. Bueno, internet uka tuqi, qharüru domingo, repitt'ataskaniw aka pachpa arst'atanakax Radio Tercer Éxodo uka tuqi, internet, YouTube, Face, uka tuqixa repitt'asiskaniwa aka pachpa arst'ata, predict'ata arunaka. Ukhamax Diosay bendispan, mä qhipürkama, jilanaka, kullakanaka, jutiri programkamay. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.